Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ уҫӑлать. Халӗ театрта хӗрсех репетицисем иртеҫҫӗ. Артистсем ташӑ ӳнерӗн пысӑк уявне еплерех хатӗрленнине Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Ташӑ класӗнче халӗ хӗрӳ тапхӑр. Малтан артистсем «Титания», унтан «Дон Кихот» спектакльсене аса илчӗҫ. Кашни хусканӑва тӗплӗн, пӗр йӑнӑшсӑр тума хӑнӑхаҫҫӗ ташӑҫсем. Олег Прокопьев артист сӑмахӗпе ҫакӑн пек ӗҫ йӗркине хӑнӑхнӑ та ӗнтӗ. Ирхине ӗҫлетпӗр, каҫхине пирӗн вӑхӑт канмалли ҫук. Пира ӗҫлеттереҫҫӗ. Эпир питӗ хӑюллӑн юрататпӑр, кӗтетпӗр ҫак фестивале. Ҫӑлтӑрсене кӗтетпӗр. Хӑшсем пирӗн патне килеҫҫӗ шутлама. Мана хама питӗ хытӑ килӗшет. Веҫех мӗнле постановкӑсем халь пыраҫ. Фестиваль уҫӑлнӑ кун куракансене харӑсах икӗ премьера кӗтет: «Титания» тата «Болеро». Ҫӗнӗ спектакльсене лартма Чӑваш Ене паллӑ хореографсене Софья Гайдуковӑпа Константин Матулевские чӗнсе илнӗ. Вӗсем ӗнтӗ пирӗн патра хальхи йышши ташӑсемпе паллаштарасшӑн. Пирӗн халӑх ӗнтӗ куна хальлӗхе хӑнӑхман, ытларах классика балечӗсене курма кӑмӑллать ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ эпир хальхи пурнӑҫран кая юласшӑн мар та, ҫавӑнпа та хальхи йышши ташӑсемпе те халӑха паллаштарасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек чаплӑ йышши хореографсене чӗнсе илтӗмӗр. Вӗсем питӗ паллӑ хореографсем шутланаҫҫӗ. Пирӗн патри артистсене урӑхла ташлама вӗрентеҫҫӗ, урӑхла хусканусем. Вӗсемшӗн ӗнтӗ вӑл кӗтменлӗх. Апла пулин те вӗсем кӑмӑлласах ҫӗнӗ программӑна йышӑнчӗҫ. Эпир ҫавӑнпа та апрелӗн саккӑрмӗшӗнче «Титани» тата «Болеро» спектакльсене халӑх умне кӑларасшӑн. Питӗ интереслӗ пулмалла. Апла пулин те фестиваль программинче классика та пур, «Жизель» тата «Дон Кихот» постановкӑсем. Унсӑр пуҫне хальхинче театр куракансене ӳнер тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма сӗнет. Кӑмӑл тӑвакансем валли ятарлӑ ӑсталӑх сехечӗсем пулӗҫ. Унта хутшӑнакансене специалистсем классика тата хальхи ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парӗҫ. Шкул ачисем валли те кӑсӑклӑ проектсем хатӗрленӗ. Вӗсенчен пӗри – медиашкул. Вӑл пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗрремӗш вӗренекеннисене йышӑннӑ. Ҫамрӑксем пирӗн театрпа паллашрӗҫ, экскурсине килчӗҫ. Унта ӗнтӗ экскурсисӗр пуҫне лекци пулчӗ. Мӗн вӑл театр, хальхи йышши театр, оперӑпа балет театрӗ малашне мӗнле проектсемпе ӗҫлет, ҫавӑн пирки каласа патӑмӑр. Унччен мӗнле пулнӑ историпе паллаштартӑмӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑк пулас журналистсем сцена ҫинче артистсем хӑйсене мӗнле тытнине, мӗнле хусканусем тунисене пӗтӗмпех хӑйсен куҫӗпе курса ӗненчӗҫ. Хӑйсем те фотографи ӳкерчӗҫ, видео ӳкерчӗҫ. Ҫак видеопа фотографисене эпир ӗнтӗ ҫитес кунсенче ятарласа пуҫтарӑнса мӗнле тӗрӗс ӳкерни вӗсем ҫавна сӳтсе яватпӑр ӗнтӗ. Вӗсем пирӗн паллӑ журналистсем ҫак проекта хутшӑнаҫҫӗ, профессионалсем. Вӗсем мӗнле текст ҫырмаллине вӗрентеҫҫӗ ӗнтӗ, фото ӳкермеллине, видео ӳкермеллине пӗтӗмпех вӗсем ӑнлантарса параҫҫӗ. Балет фестивалӗ эрне ытла пырать. Ака уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче куракансене гала-концерта йыхравлаҫҫӗ. Ҫак кун сцена ҫине ҫӗршыври тата хамӑр республикӑри чи пултаруллӑ ташӑҫсем тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.